Il faut yuko duhaguruka twese, twese mugire conscience. Nta bandi Barundi bahari. Hari aho muhora mwibaza ko hari abandi Barundi bazoza bavuye mu mahanga. Abarundi ni mwebwe nyene d'abord, Abarundi ni barya nyene bari mu Burundi, ni mwebwe nyene, nta n'umwe azobagwanira. Ntimuze mwibaze. Hariho benshi mukunda kuvuga, hariho bamwe bamwe, bon, mungirire ikigongwe gatoyi. Murabona hajya mu karere hari ibibazo. Hariho bamwe bamwe bakunda kuvuga ngo urumva ngo tuzotaha mu Burundi duciye muri M23. Hapana, nta M23 izoza kubagwanira. M23 izo kwigwanira yonyene bijya vyari iwabo, kandi ni iwabo, ni iwabo.